naman guys. Now it took time. Ito, sariwa. No. Ako ay What you slicer. tried so Salamat. Brother, salamat. Sudsud. Ang tawag yan? Adi, ito. Sudsud. Ano? Sudsud. Yan, sudsud daw. Hanap buhay. Para magkapera guys. Sudsud mura para magkapera mga guys. Balik ka na naman. Balik na siya. Sudsud na naman siya uli. Sudsud naman siya uli. You love me the want you the way that I want to. Alamang. If you'd only let it be. You told yourself years ago